Stella. Oh? Sandrina waiza. Izy mbola misambogna azy ambadika ka. Ndantsov malakilaky fa za mila mikoragna aminareo i. Wastelina. Wastelina. Oh. Anantsoviny papa. Ya fa hoavy za. Zay. Mipitripitraka anareo fa misy resaka atako aminareo malao. Zao i raha malala fa mamanareo mo efa tsy nisy igny izy ka raha tsika alahelo lava magnanto fogna. Atsika vahanjaly aketo kadikan'izay tsy maintsy manampy za reo amin'ny varotra nataonay sy mamanareo tegny. Are mo efa tsy mianatra am'izay io kadikan'izany tsy maintsy namako amin'ny fitadiavam-bola re. Zay. Izy koa aminahy manokagna aloha tsisy problème zany papa za afaka agnampihana fa tsy aiky amin'ny zoky hagny. Ka zay baka zarako le asa manomboka azy io. Stella mpamonjy tsaina asanao mividy entagna avy any de zay sy Steline zandrinao mivarotra bazary be aketo. Zay? Ia, tsy magnino zany papa atako. Ka raha tiako koragniny anao koa mivanga raha entagna lafo loatra kagny perte de tsikede ska volanky aminazy zany. Ampianarigny anareo boky le manao kory mivarotro zany. Tsona mivanga kapoakambary akany 100 zay aketo nefa mandafy 500. Ino calcul magnano zany? Calcul magnarera baka zany. Fa mizava raha moramora kagny anao de zay mandafo lafolafo atoy. Mazava? Ia, mazava papa. Aiky amina mangala hondraha deso very vola akagny. Ia, heky zany. Zay, ke niany sabotsy. Asa tsy hainay zay sabotsy tony ihany. Tsy nankeriky. Dikan'izany anao mandeha ankeriky anao, zay ty mbola maraindraigny be mbola vo 5 heures du matin mandeha ankeriky anao zay mandesa gony. Zay. Ia. Raha vidinao kagny vary fotsy ndraiky voamaigny koa misy voamaigny de vidinao fa alohanao mivanga raha io antony amalo zay ohatriny kapoaka tsaramaso akany papa de ambarako anao de raha ohatra mety de vidinao koa tsy mety ajano fa tsy mirodroka mivangavanga raha fa perte. Ndona saka avy mandeha anao mangala gony to de mandeha amparikazy ambalabe agny anao. Keo za ndraiky papa tsika atao tsy misy mpandoko va ntinagna ambazary be kagny. Epaka le problème atsika tsy mila mandoky zany fa atsika donc hinan-kanigny amin'ny hôtely katakata ouais. Apaka mba moramora mba azony 2,000 de 900 mba fa vita mantsagna raiky. Izy koa magnano zany ndraiky tsy magnino fa le tsy hinana fa tsy fagnaraka aminahy papa. Zay. Ke raha tanao zay zany sakavy avao le vary fotsy ndesitsika mivarotro maraindraigny Zay. Yafa zany ndraiky fa iezaka zao inde izala monnaie le vovorovoro rekato indesitsika mivarotro rehefa efa zokonagny efa losogny zay. Ya, ary aza mo gony papa. Mo zavan-dakozia ka fa misy gony maro be aka zay. Ya. Isarako zagnahary malao zany fa efa mananjanaka aroa za taloha ka nafatesany mamanjary tsy maintsy mitady hevitra za tafita zanako reo ary olagna aketo zare fa tsy mianatra samy afaka baka igny zare tsy voatohagny eky amblaha ake zare mba mahitany anjaranjare koa zare fa geda fa malala tsara sy ny ratsy zany raha eky izy toy Zahak lalhan nipsiri mora menak io asa ino kaza vanziza sindreko ny tanà tegna mandiniky bizy mandiniky za hoe sara nankory loatra azo alalahy io azo mifizavako azy tonga de alio io za mividy vary otrino vary madame za tsy madame ramse fa mademoiselle mialatsigny raha ohatra tsy nahazo azy fa ny magnamagna zany sady nandeha loatra koa le menimeny anahy ke otrino zany kapoakambary valonjato ary izy to karaha tsy mitovy araiky to agny maro matsorotsoraka lava ty tsy be vato man anazano be resaka na i mo ividy vary sa ty koragna afa azonao sarantsaigny le raha tiako koragna izy jiaby tegna mahafinaritra za mihitsy le vidy vary aminao vahinona matetiky za atoato atafiry kapoaka mo vary ilena zay mbola tsy vidy vary niany fa apetrako fogna le vola de amaregny za mangala azy atao vary azony to vola nato agny misy 2 aligny ya tsy magnino ndraiky zany ilaiky vola nato manombo confirme na fa eto amin'ny marandraigny masinky raha 10 matin zay fa mimagna avy agny mety regny 6 heures regny zay tonga aketo za ndraiky lagniny amin'ny 120 za voafa mbola misy raha karakaraigny an-tragno ya
za eto fô tandre medena tsy avo ana hindrika za ko tsy eto papa leran'iny papanavo eo aza la amin'ny andehanany akeo za tsy mahay fepetra andehanany eto fa izy koa papana eo za maloha mbola tsy angala le vary fa tsy maintsy andrasako ana fogna mo zay matoky ana loatra tsy magnino izy koa za no tiana zay aly maloha fa andeza fa amaregny za mipody afahafa fividianany lalahy vary niany izy magname vola amaregny izy mangala vary izy baka andriky fa matoky zazany ke tanagna fogna izy to na tantegna ke mitady ny vola ke le hamian'olo antegna koa tsy tanagna fo izy to ta io edy za mindeha vary tao stelinina voilà ana mafahavy nalakiravagna laha tsy anankeriky tagny andro fa matsagna be androko ny famidy ary nako mora hazona tagny reto blackers reto ranazokôvy tagny ary za mo papa mbola tavelan-tragno mbola misy rakarakarany akany anozy reto tetekeketo mosovosy dia automobile izy re tagny raha lafolafo natandriky mbo nahe tsara be amin'ny konty ia nahe fa lafo raha agny agny tsisy raha moramora wa efa avy ma Stella ia ino raha nindesinao avy tagny reto blackers reto zay ranazokôvy tagny ampianary amin'ny compte edy anao edy ndesy tao carnena malao zava la caisse efa pôlo kapoaka ohatry mavidiananao kapoaka raiky tagny ay mety satria la caisse aketo 500 kapoaka raiky mety igny zao de frainao tagny ohatry frais nandeha tagny zao 25 000 dimanjato sy arivo aleo dimanjato sy arivo ay ska efa mahay magnanigny mamonjy tsena atao magnanigny edy azonao onogny zany ary frein entagna manakory ohatry ny frein entagna nalendre tamina tsy nangala frein entagna zany misy raha tsy mazavazava koa ty raha tsy mazavazava nino papa tsy nangala ndrary frein ho entagna anaha tsy mbo zaranao afoko raha tany papa tsy mba mbo zary mazoka zo magnano zany mety famonjena tsena amin'ny magnaraka tinainy zavatsika asa tsena izy koa tinainy de mamonjy tsena koa anao za mpangala entagna fo ana zandrinao mpamarotro aketo za manampinampy azy mivarotra entagna aketo zay ao tsika homagna fanamasaka vary za agnaty pagné eo tegna fa tinagna kony papa ka elako tsiny fa ratsiratsy ro tao natako vary lava papa mbola zany ke ta manakory vola raha mahita fasarotany ke natako vary lava ndraiky fely mafana tsy tiana re anofako hoanigny izy tozo ke zay areo mivarotra ke reo fa zay andeha hôdely malao zany agny koa avy mihinagna za fa hôdy za hi mafana drovo-poty ka tagnina koa hetry segna raha volagnin'ny papa tegny za ambelana aketo za zay raiky tsy haiko za mbola hely baloha zaveny boka namitrasakany papa mahazonazy ka rorany mantotry aketo ave nandriky andeha akory Stella Steline akory ranadahe za ta nadaha zany fa za tosy nadahanareo ary tamanankory fô base andare toky mba magnatao doko kamagna mitovy zany arakaraiky aminay koa tsy haiky azo mo Stella ndraiky Steline aminareo zay gnantsovana zahe fô zay samy magnono ohatra hoe za mila Steline ke de rero samy miaraka magnony ia samy miaraka magnony zay satria olambo ake aza zany tsy mety raha magnano zany mangalo baraka ary mandroso anahinagna ranadahe za to sinagna fôty zay fa avy nihinagna zay ana to ka naloto raha avy taiza mo anato azo mo agnaragna anao Steline na Stella za Stella zay ina avy namonjy tsena tankeriky tagny anao mamonjy tsena ankeriky ia ino avy nivanga ino reto blackes reto ranazokôvy tagny tsara vola zaza reo fa ny problème ito tsy haiko mitsy magnavaka hoe Stella ndraiky Steline ary tsy samborigny agny koa zay safe tegna fanahy tegna tsy haiko raha atako or za io manana fikasana azy fa mizaha azy aloha koa misy tadiko point tsy maintsy zingeky fo araikiraiky amizao tsika tsy ombakagny aleotsika ivily avy ambadika ato agny magnino moko momba ato tsy hoe tsy magnino fa lalagna raiky fogna anazy io samy tonga roa abitsika niany maty koa malalagna akagny sakagny misy vaiavina zany koa le fa raha tsy mety vita vaivaiavy anahaiza koa zovy koa mavaiavy anah koa tsy anazy raiky fo tsara heky be na magnano mandeha miasa kerigny asa mandeha mivaiavy aby tsy fatokisa fo baka ninina ndraiky koa hita koa taka popopopo mboane na popo
Amboboko lalahy? Ia. Tsy regny namo vaiavy mafy aminjeo. Ao tro eo zany fa enao fatifaty fahatany. Zay mba mangina amizay fa zavy mason'ologno jiaby amitsika to fa. Zabaka tokony tolo aminamo tsy aloha tsy afara to fa. Aiza koa matolotologno amin'andro mafana jiaby. Mavita azy io sady indraindray manahiragna ologno amin'ny lalagna koa fa mitolotologno be. Vadiagna tsy voniany. Matoza tsy tolo aminay boka misy raha hafa to misy vaiavina. Za fa hempaka ndraiky vaiavy zany amikoragnantsika toy ay. Tsy voniany ane tsika niaraka Claudio tsy voniany. Zany edy baka nagnaniko atsika teto igny isan'andro tamin'ny herignandro teo fa niady farahina fa dila loatra. Alfahagna boka mampiady atsika aminjegny alfahagna. Zavo afa tsy hitanao boka olo mandalo ndraiky fizavagna za fogna amin'ny lalagna to. Ary nanankory atsika tabazarikely ny ambalabe tagny ana tsy naseky nidriky ta. Igny boka ndraiky afa tantara hafa. Vaiavina boka vaiavy lakolegny vaiavina azy. Accident sendra nandalo igny tsy mipody eky ana raiky fogna tompony. Hitako e boka zay. Zay iala amizay ajanona amizay resaka zany fa sady tonga atsika amin'ny tany ivanganagna raha. Oy Stella. Mba firy kapoaka loatra vary fô tsy ndesina boaka agnaidran toro. Efa jato kapoaka azy. Tsy lany vola jiaby. Moa lany. Ohatry nividianana kapoaka ambara raiky tany. 500. 500. Ohatry kapoaka ambara amizay Stelline. Anao mivarotra azy aketo? 700. Ay. Mbola zahotsika antombony zany. Mbola misy eo amin'ny 200 eo zany antombony kapoaka raiky. Zay? Ay, mbola mety zany famonjena tsena kia lagnizay. Kadikan'izany mila mihezaka foana anao mba tsy aperta atsika. Atsika koa aperta. Atsika ho mandranona ampango edy isika volanky aminare zany. Misy vola hely aminà Stelline sa tsisy tsony? Mamina tsy vola fa 3 aligny tavela. Ary 3 aligny nino moa io? 3 aligny to vola napetraka olo taminah tsy lalahy zay nandalo teo nanapetraka to taminah fa vary ndraiky mbola tsy nalainy. Wasy. Ino ko fividianana raha zany? Vola nameny fa vary mbola tsy nalainy. Ina zany ozy izy raha matoko zaha zany ozy izy. Oy, ary volan'olo tandrovy tsara be tsao tsisy vary tampoka tsika ampidiana aminazy volany. Ao. Stella mandeha mody malo mikarakara hanigny zay. Mody anao defa agny anao miseky agny satria nandre hitako reraka to de alokiso hanigny aketo zay mandigny hanigny masaka edy zay. Wa Claudio, atsika to mo hagnanto fo iaraka isan'andro. Fitiavagna mena zako tsara hampizahe. Ana sentiaza magnanjany. Za fa minenagna tamina fa ana fogna ny tegna tiako za. Clara igny nefa ena raha magnan'igny fogna tany. Ana karo tsy azoko mihitsy raha tana. Ana fa miaraka amin'ny Clara. Zave ndraiky magnanto ampijaliana fo isan'andro ary ena amin'ny maro vaiavy. Za fa niova fo za. Manomboko zay ana fogna tiako. Sady niny Clara zany filambaniny fo izy amin'ny tsy raha vadika an-tragno. Ary nagnino fa reteto igny takako ny ady be ny maly vaiavy mivarotra lako tabazary kely taro. Sy baka ndraiky le vaiavy mpivarodako igny raha fitiavany za dila loatra za mandeha mividy lako ake mezanetry igny. Mantsy atokisako na io tegna tsy ampizako ny fitiavana za io. Mezako ny mahampy ana manomboko izika igny aza mataotro. Ary zay se Valentin ho avy ary mbo andeha motsika to amin'io. Atsika mandeha mitsangatsangana am'pôra de mba mitondra boisson mamimamy atsika de mikorokoragna ry arivariva andro atsika mandeha mizaha toenagna le mamety azy. Za to tsy tia ampôra rô arô fa fen'ologno isaka se Valentin za to mbo tia andeha amin'ny Bellevue mbo miseky mbo ohatra olo manandraha re. Ka izany edy baka matoa olo maro rô le raha fetiny mpifankatia. Mariky ny mpifankatiavagna zany de maleo hitan'ologno sady Clara am'zany tsy raha hito lasite. Mbola zay fa namvolagna zay zany Clara ko fa ke fa dignana edy zaha. Baka nena mahita azy. Raha ho avy baka zany. Zay, ana doko apetrako lanety fa za io andeha ingala varinaha ro amin'ny mpivarobary ro. Nagnino mo tsika kombo miaraka, tsika kun tsara dia raiky. Tsy mety sady raha koa fa azoko za tonga de fa mangala taxi. Wala za tsy ndesina tsika kun tsara ndraiky mbo dia raiky. Za isaka mbo tegna arkanana na tsara ndraiky mbo magnano pare. Zany tsisy olagna ho avy fogna fotoagnany zany fa ndao am'izay namo za ifa ivily eto agny. Ok zany ngala baraka za amin'ny tsara bolabola.
marseiny ke andeha ivoniko sy regny efa boliny efa maty dia magnaraka koa ninazy Wahave mona fotoagnany fanomezagna izy ty andeha angalazy amizay fa sady misy koragna mihitsy fanaovako aminay eto mafa hela tsy efa herignandroko volanazy any apetraka tamina tsy olagna ane zany mariky ny fampitokisagna baka zany hainao tsara fa matoky anazy zany ke maha zany izy koa mba misy zany ny fangatana mpatokisagna koa zany angataky aminao tokony atoky za koa na mo hebaka mahita azy ka zay tegna mahazondrahana wa izy rô varanafa natako amigony rô fa navahako rô ya izy ve baka tonga de bateky fa efa tsy ragnako fa haiko be tegna izy fa ozay ke zay io antony nanaovako raha igny aminao tegna manam-pitiavana tegna tiako ana io ke asa raha manakory koragna mbola voregny zany avy amplisiny zany koa za mbola tsy tieritreritry raha magnanjany fokony ajalinay tsy heky atao azy ke eritreritry raha magnanjany ya tsy magnino zany fa za matoky anao agnatin'izay ke na mba numéro tsy azo vily maloha mazah tsisy telefôny avy endrika na mahazo mandalo kely alabe ny fanjakagna eky zay olo tia andalo manjary mandalo ya tsy magnino agnarako Claudio fa la mafantatra ke agnaragna anao mba tiako hoe koa izy mo zany Steline agnarako ya fa la mafantatra Steline fa la mafantatra anako zay magnaraka koa wa tsy adignana varina ho niany wa mary misaotra nafa afa nandeha loatra baka menimeny takokory kirakoragny lalahy keky zigny nefa za mety afijaliagnan'olo ambadiky ny ka mivadiagna andriky fiaraha karaha za mbo tsy tiditry amin'izany ledy niny tsara be maloha ave mahita ny raha tokony atao kakory Stella otriny mavarina ry ato mazahako ny lalahy to tsy Stella zany fa Steline Stella zany losa andeha namonjy tsena amaro vanta zany wa zany mozy iya ary eto boka fa fanahaka loatra efa tsy haio magnavaka Steline ndraiky Stella ary io moa zany izy koa fa tsy akeo Stella o anazy raiky mavatro eto ia ndraiky zay sy papa aketo alosay mpanazy io papa an-tragno nandokonay zay ya ary za basy mandalo aloha fa eo koa mandalo ya misaotra ny tsidike mandalondalova mbona amina miporokoragna okay mbola tsy tonga Stella avy namonjy saina mbola tsy tonga na zahako ny bogaga zigny nianko ny taraiky lavitra baka antsoy maro vantaza lavitra be zany asa magnakory eky igny asa mba nahazo hetagna tsao dia foagna igny atsika very vola zahako ny bogaga amizigny ka mba fahazo tomponao vola 3 aligny sa mbola ka vola 3 aligny tsy naleny tompony fa aviteviny angala vary tamigony tsika zany amin'ny efa tokony mataona versement aminakariva zany 3 aligny zay iya zay varinareo sy Stella fa nataoko agnaty pagné fa zany de hode iya arivarivo koa za avy eo minamanareo magnorogna entagna iya akory Steline to mivarotro hitana anazy pery mandalondalo matetiky aminahy aketo fa papako te mbola volosony tsy alahelo sodena mandeha aketo takany matiny zaho zany iya arena io mbola hividy vary tegna tsy vary fa za io tiany mikoragna atsika teto igny za iko ny mieritreritra anay sambarako raha magnano hotely na mandefa vary aminareo agny za na igny ary mbola tsy elerana niagny olo ndraiky tsy raha malany vary firy zany ary tsy monazy raiky fotragno raiky ka zany baka izy tegna impodipody anagneto matetiky io hitanao mafa Saint Valentin fa marikitry za zany tegna mitady namana mba ho couple zaha amy raha tegna mbola tsy hiditry fa tsy magnino ndraiky zaho natana namagna amy Saint Valentin ta hoe namagna fo mandeha magnan'igny mampiaraka avy amizay vita Saint Valentin sa mipariaka sa mode mitany misy azy ya tsy magnino hafa zava-dehibe zany ary fa isoragna namy aloha ikehogny zany maloha tsisy fitsoragna amizany zay ary fa za io mandalondalo matetiky fogna ya mandalova matetika sady igny mividy vary aminay hoe zany findra client fa fitana raha taneo ato ya tsy magnino zany fa nambarako anao le situation teo
zany aiza mandalany matetitetika eto fa ianarany volagny tefa papako tena masiaka e fa andro araiky mialohan'ny Saint Valentin baka za tsy maintsy mbola mandeha miconfirmer raha i aminao eto alale hono ny volona makoketo Ya, de matropatropoka zay fa za fa izy e ya reso veranao Cynthia manitsy izy zany tsara feko ne fa ho zany ndraiky mba tianao ndraiky lamba nividiky aminao e matiako zany baka nividianako izy io aminao am'izay hitako lambany tsara tsika mandeha amin'ny Belleville iya sady zazeko ny voato e nako ne taritareko ologno fa maro mpagnaramaso tandremo miditra am'izany fa fafazako tefako koa hitako zany mampizesta ke zare rabirabe fa tany tsy dirako zany sto tiako tegna tiako Claudio azovy tsy haiky samy migaka tamare eto fa tsy haiky io wa aza magnanjany edy anao etsika olo diarakika za tsy zay eky avitaizanao andro samy mafana ty de eto ne dokane azovina io za azovina tsy haiko za fa olo miaraka migaka tamare aminany arakavy zay aza misy miala baly eo edy adignana lamba nividina taminahy to ananana andiboaka nividy lamba igny fa iavy ndraiky olo ndividianana lamba mo tsy za vidiananao azy avy ko de naklara hoe tsy haiko za aminah amindatsika hody fa lany tamarenaka za mo tsy ana azovina azy va iavy azov anao ediny mozo za misy miala baly eo edy Claudio anao mahaiky avy ndatsika Clara fa mandreraka olo jiaby efa mibory mizahatsika eto nagnarigna nahendriky ezana tsy maheo azy eza ihena fa mo tsy ambarana haiko mitsatotsatoka izy nahazo sendra fa nitsy fagna mahitsy anao ediny mozo vezovinazy Claudio itsy haiko vadiko ty ndana zay vadina nafite zary za hazovy aminah lamba be nividina taminahy tao takory tsisy kinigny amin'ny Saint Valentin pa zovy nividy zany taminao mamanao nividy fa tsy zany nalalana hafa igny tsy zany eto fankiagna antsika teo koragna fa lamigny be zay ndatsika fa mandreraka saikina Claudio anao tsy mbala andihy tady zaha aminay igny saika za tsy hitaditady anazy any anao maolo haiky ya ho hitanah fa vavanazy ane misaotra aminah ndraiky amin'ny lamba nividina moto vosiky zay ndatsika Clara magnatô fô Claudio atana za isan-kerignandro zay miady amin'ologno fô za are lamba nividina lamba no tsy azo fa vola ira latsaka tamintsena tsy aizy ina ny karahan'olo poso nananakory fa tegna very le vola tsy zazy madiniky olo geda be otrenay zy mazaza fogna matetiky very raha olo amizay koa fa misy mangalatra sady zao Clara tsy tiako fangalingalana baraka za isaka erika ny lalagna ty isaka mifanojy aminao zay de tsy maintsy mila malo amin'ologno fô alfahagnanah fô baka angalako barakanao amin'izegny zay afa tsy ho isaiky zany tegna marigny hitako hoe baka zegny ary za koa mahita vonoky le sy teny popopoky agny za tsy magnano zany sady Saint Valentin zao fa marikitrely tegna ataontsika milamy mihitsy izy amin'ny tagno ty ary eza zay lamba sikiniky amin'ny Saint Valentin eza eto le olagna fa izy koa magnano zany sikiny fogna le natana tamin'rosony fa tany eto anazy tsy mahazo hely fa fitiavagna ndraiky tegna maiky fotra olo jiaby misy vaovao za zay raiky ady tsabolekorigny za baka tsy magneky zegny mahireza tegna maiza amin'ologno fa tsy mahazo alohantsika tany eto tsy sitrapony le raha fa vola very sikratsy areky igny fatako akory anambitambiky Cynthia amin'ny teny jiaby natako azy mahita hevitro tambitambezigny amin'ny raha hafa koa tena mpiefapolaka boka sara be vary niragnare to ty pitsika te niaraka nagnisy izy tenyke izy ty baka somary tafitodiko tamin'ny olo taroa za teo tsy azoko nitsabeky ny zoana hampina tsy ampy hampy zay tsy mikatramona sady zany io climatique anareo manakory ma programme amin'ny Saint Valentin to fety mifankatiabaka amizio zay toatrika misy olo pitia po zany ary zany mifanangolo mariny re zany tsy haiko esa sy telina tozy mipetrapetraka aketo sa misy olo tia ho azy anazy mivolagna magnanjany fa za to mbola tsy zany eo za gagiko aminay eo maino ohatra antsika telo miaraka mandeha mibalabala amin'ny fotoagna io moa zany tsy mety tsika tsy raha olo mpifankatia amin'ny kony mila olo mpifankatia rehefa mandeha mibalabala magnany zahako ny mbô gaga amin'ny raha koragniny zany mahalala
zany moatany za baka matoza mivolagna zany misy dikany ke ino mo dikany mbo tiako hoe izy baka izy zany Saint Valentin baka amin'ny fety mpifankatia zany efa mazava ho azy ketsika telo zany fankatia le voalazana mihitsy tsy mety zany mila olo en couple akony zany atsika amin'ny olo telo zany ro tsy mety na amizava olo hafa feky tsy haiko sy telana manafa za aloha tsy azo nandeha agny izy telina izy koa miaraka baka atsika telo dia mbo miaraka mikonkoragna mahafinaritra agny atsika andeha mba ino piste agny feky agny mbo manintsinintsy mbo gingigny koa le place sy tela andesy fa za tsy miditra amin'ny raha magnano zany za tsy mety am'izany ok basy zagny edy ke satriana ny vidy vartagna manako tsara be plan zigny zigny ndraiky raikiraiky amitsika mety tiany zigny mety enady ako zisy telininy eno tako mila lava-peko be io fa tsy tia igny ma zigny ndraiky ro raikiraiky amitsika misy tiany zigny mety enady ako tia ho azy matena magnotany fa zany eky izy tsy za fogna za ro mbo tsy tia igny anabako olo mazandragna midoko aketo za tsy raha olo midoko aketo ka olo mandeha fo za baka na midoko aketo fa sambarany raha anahy fô za iny hevitra atako tokony azavako raikiraiky amin'ny viavy olo azy regny samby tiako fa zigny aloha ndraiky zavako hevitra igny tsy maintsy anaty fo raikiraiky amin'ny amaraitsika tsy mivarotra ary ana tsy mamonjy tsena koa zay misy ino moa maregny papa maray tanora moa anareo Saint Valentin dia mba makamaka sasatra kely maloha mitsangatsangana agny ianareo mbo tiako mbo afaka mifanteragna eto sanandro eto fo antegna mamparela zany zay fa raha ohatra ka mila gotena aloha volagna aminaka foana dia mba mandeha mitsangatsangana ianareo reo dia raiky miaraka mody avy agny ya papa vore maza baka tsy maintsy mila goûter papa oui enao jiji ke tegna magnano zany mifogno tanteraka za fa tegna diso ary tsy atako eky magnan'igny manomboko zay raha tiana fogna tsaboky maza tô tsy okenina zany mamegnamenatra za iko mbo megnamenatra za vayavy ampepe za amin'ny fa doublena ave mbola legnilegny baraka amin'ny lalagna regny koa ka zany edy baka le ifonako fa na za koa ne mba mahatsaro megnatra tamizy regny za fa tsy agnano eky zany mahita aza za tô mbola ndaza izay mbola tsisy te hitanamo atsika iraha fanody amin'ny lalagna fa tsy haiko fa raha tako ya zay steline za fa izy za ivezigny atoagny azoko moa za olo managna trosa aminahy zany fa za mbola tsisy vola zay ingiako malo anao tsy efa vayavinahy izegny anapaka za mandeha zany tsy vayavy anao za fa zay ke ahandre ty mo Saint Valentin niany fetiny mpifankatia ary atsika mo mpifankatia la teo afa niomagna hely ke atsika donc andeha hitsangatsangana hely atsika andro marendraigny jiaby ndi tsangatsangana rivariva ko ny fitsangatsangana le rivariva tegna tsy possible zaho tegna maro fandaharam-potoagna anahy amin'ny rivariva ke aloha ataontsika maraindraigny fogna izy koa mety maro boka zay atao ka maro avoko edy na Clara de tsisy maro zany fa fanao raiky fogna atsika andeha amin'ny piste agny ino raha andeha tamin'ny piste akagny andro marendraigny jiaby ndihy lomoe mampimoe koa na izy mandeha ilomay fa mba mipetrapetraka ry mahazo rivotro tsara avy amin'ny faramparana re sady indesintsika le raha nividiny tamin'ny maly atsika fa nividividy biscuit raha mamy efa misy de to agnatin'ny panier izy fa atsika fa izy ary magnino moa ko ohatra tata amin'ny losogny igny arivariva atsika mandeha mitsangatsanga amin'izay ko mbola 7 heures marendraigny efa andeha edy tanao zany izy hoe tamin'ny lasagna raha fa losogno baka zany mety tsy hitovy amin'ny tanito koa fa ny tsy miova de fankalazagna Saint Valentin isaka ny ohatra zay zany fogna fa le tamin'ny lasagna zay ny tamin'ny lasagna fa tanito ndraiky atsika magnova hely amin'ny ariva an-tragno enao fa za mbola maro be programme anahy amin'ny namana zay atsika niany fa tsy nivarotro androany mo fetiny mpifankatia zany raha mbola te mamanare zay mba niaraka atsika efatra mianaka nandehandeha tagny fa izy mo tsy akeo tsy maintsy mijanona antegna an-tragno akato
ke ambaraza programme nareo amfiry areo mandeha fa tsy amin'ny an'ny ariva re tsy maintsy mody an-tragno e manakory ny nakastela malo ma za hiniany karaha tsy ndiboaky alohanazy ny karaha marary tsy haiko steline anasa tsy andeha ehe za tsy andeha za niany an-tragno ay ary anao za ve mandeha mivanga paracetamol pharmacie agny raha zany ary stelina manakory ma andeha andeha anao mo andeha iza za nitsangatsangana regny mandehandeha mizaha olo amin'ny lalagna ndraiky ndeha ngodagnologno fô ahoy aza mangodagn'ologno be loatra fa popon'ologno akagny vadika raha hafa matokisa mo to tsy pohin'ologno zany e zay aza mody haligny loatra fa manjary mandreraka be mandiniky fodiagna haligno ya anao ankôry magotena papa meo anazy le aminao olo stela toho ya misaotra ave papa volanasy loanao ya soloko izy ave fa zavy amin'ny pharmacie manolo azy andeha za tsara be na wi steline mafantonagna be magnanjana ko tsy andeha midoha an-tragno fô tsao na indeha monjaka andeha vo amina lalavampeko be ny korana tanitsika tabazary taro igny tsy joroako tako indra lavapeko be igny maga na indende karaha misy namagna fô na indende hirendra zany e za to tsy namagna za to za ndehandeha za olo amin'ny lalagna mampiaraka olo kopokopla regny godanika igny awo efaka za mahita azy iya asa magnankoraka fomba hitako lalahy nividy vary taminahy tato igny azode agnarana azy zay tsaroako Claudio niantosy Valentin izy tsy nandalondalo nambaraly hoe mankora programmanay hitako hevitra amble za janogna fivarotagna eketo tsy digninigny any tsy andalo eto le zantotra eketo angala dongo mandigny azy tsika mafavy tamin'ny portagny tsika io amin'ny rond-point eto ke andro lasty fa 3 heures hanadinko mahazo mandeha série ino atsika ma tsy mbola andeha mibelevue votsotro programme igny niany fa za igny niany managna programme irevirevo miaraka amin'ny namagna mafankagna fa pare be igny za toro andeha hagny atsika hiaraka tegna tsy tafaboaka lagnine malô e zay be hanampy anao raha mbo tamin'ny raiky ambin'ny folo zisika amin'ny telo niany mbo se Valentin be to atsika tsy hiaraka lah ka fa niaraka ny atsika fa tapitry lagnine malô zay tegna mandeana amizaiky anao e tapitry fotoagna ma za to tsy andeha za to niany agnaraka ana fô zay za igny sakano taxi fa tapitry za to tsy andeha za mila hoe taxina i vayavely idika an'izay tsy tondrasana za mandeha mitsangatsangana miaraka aminao Clara Serinaka alotsika hoy mo izy raha tsy mbona magnaraka raha tsy mbona za magnaraka ana atsika niany dia raiky fô ana mo hagnino afanako vayavy tsy manjary maty fangalarana vadin'olo fô raha tany amin'izay aza misy tsy manjary maty fô atsika niany miefitra raha be nena mo zo za vady mo tsy anana tiany mo za to tiany fô anakony Clara mbola tsy vadike za vadina fô za manomboko niany raha ambarareo ary roy samby tsy tiako zay Clara mandeha mody Cynthia mandeha mody de miadiva andalagna tsy zany ena niany raha avy tamina fô natonga azy Cynthia avy tamina zay fa izy fa za ialako ino mo raha janonanake ana ediny magnino anakony neneh nagnatongo zahay hoe alô zay samody atsika tsisy tiany mbola ino ko raha janonanake ana ediny vayavy magnani magnano milamila raha ana magnano ana tiany iya za tiany nagnino ana tsy ndesiny ena koty ary ana mbo mbony ndesy afaka gidragidra raiky igny fa eto ny tegna io zay tako Stelina igny alonda alovako amin'ny tany fivarotana re tsao dimbaly izy koa anjarako zegny tsy maintsy tôjy ary fogna zahay niany tonga de andehanako ary izy mbola dia fogna zigny hele sambo ho avy edy zigny niany to antegna vampandinasagna eto karaha ho diso fanantenagna fo antegna to niany akory izy Stelina fa ela nandrasanao za na ino mona magnano taraiky be magnany za mbola naro be le tambagna nalama igny ty velavelany tagny fa zay vo tafiboaka ke atsika dova fa izy aizany direction tsika zay tanimboantsika fogna misy condition ino le condition za tsy sipanao tsy voatery hoe sipanao fa le fiangaviagnana fogna
nagnarahakona izy koa programme anazy za tony antsy ny boka tragno misaotra fogna fa zava-dehibe zany dia tsika mahita ny toyny fa direction tsika donc amin'ny belle vie allo tsy magnino sady za koa mbola tsara tany wa Stella mbola tsy avy mazandrinao za kola ny fagnahy amizigny mbola tsy avy izy efa misivy aligny mbola tsy avy mazahiko ro miasa aloha amizigny pape ha ile tsy tiako edy raha magnan'io edy tsy mivolagna ohatra hoe fanambady za tsy tegna tsy tiako fomba magnan'io ary za tsy mavita mamalavalana renina redy ma efa magnan'io ale mitsotra ny marigny rehefa misy raha tia atao fa tsy tiako famitapitaka magnan'io gadra varavaragna aminao Stella wa andro fahaligny ya tsy ambesigna hely baloha izy pa magnokono izy koa izy avy ake fa idiran'ologna akeo haina torimaso zegny ya bas matobaka izy mandeha haligny magnan'io matokagna izy ke amilama aloha izy magnokono koa izy avy eo fa tsy avy moa izy maraindray koa fagnazava aminazy managna ny raha mampiasa aloha ologno wa Stella papa mo tsy efa mandry andro fahaligny be sokafo bas za hiditra ana imo raha heza 6h ny volagny papa mila mody andro zay fa mifiry mazahiko ny ambory izy ty tsy efa nivolambolagna za mavirigna anazy akagny ino ko raha za toa maregny zake fogna ely fagnanabaka ke za tsy ampiampena hely be amiraha magnanjany nehnabaka zy wala nanjary nagnanjany ya magnanjany edy magnanjany bokatan'olo maditry la clé tavela am'izay anakory tony any raha sotsy misy olo an-tragno ato sagnatria raha zovy allo konkoy ode azovy ato anao ediny mozona mankokongo sentia be kokono aty zena vinavy azona manao ko misy vayavy ana niany atsika telo fandregna raiky ato ampidira manao rôle fa tsisy vayavy zany midira alako raha tanao io za fa minenagna fa nare tsy tiako dia mbola mandehandeha aty koa tsy haiko raha tanao ato za ndraiky movavana haiky nagnanigny bas nareko tantantagny lakile nato ambilawagny nanandry tantana tsy raha zany mbola tio be vava fô anaikony ndraiky tegna tiako ary ana haiko tia zaha marigny zay ajanontsika zay fa regny saindra masantoko tsoisako fa sady kilaragny ariako laha ty losaiza mazandrinao izy losi nagnano lamony akagny rehefa mandeha mamotsitsena anao maraindraigny be ny amaray misy gôny zay nataoko an-dakozigny akagny regny gôny regny ndesinao satria gôny mbola vaovao fa le gôny fidesinao regny efa triatriaka ambodiny aby ke nandeha taiza moa izy lahaly tsy nambarany zahoko ny tany nomboanina haligny haligny be ma izy niditra tantragno tao ite 10 tegna izy navy indraso izy avy igny tola moni anay mo nandeha taiza moa anao ilaly ana mondriko volanko raha tsy masiaka papa ino no mampasiaka za rehefa geda re mahay raha tiana reky za manontany fogna mazanako anao nandeha taiza moa ana lahaly tana papa antegna toa boka mirosy mahay geda ke mbo nandehandeha tagny nampiaraka tamin'ny ravinantonareta igny zany za ndraiky boka tsy malaigny any re hagnano zany fa aiza ta fogna idiran'ny problème amihegny hitana jalitsika zay io matokisa papa am'izany fa tsy ho isy zany ka ologno zany ka mba manjary anteherana ndraiky fa hitako azy aloha tegna manjary antehera ary olo karaha tsotratsotra matotro izy zany le tegna nitiavako azy papa ahoy zay boko tsy izy volanky taminaty ary efa tsy zaza madiniky efa ampitagno misy karatra efa tsy mianatra lasteky ke are mahay zay mahatsaratsara velo tegna nareo esika aby ambarako zay zany
ary mialatsiny papera ohatra ka tsy nety tamina le fodiako haligny be fa tsy potika magnaraka koa mbola misy baka magnaraka le holo ndainao mitsy magnatitra anao akeo hoe na boaka haligny anao mangala anao an-tragno akao izy to za angala nday izy io mba hitako soran'le hologno magnatitra anao koa izy an-tragno hoe to zanakao haligny any tafody izy to mba milaminy saigninay izy koa magnanjany mba se tantsika zany fa zay zokonao marendragny be montsitsaina dikan'izany mandoky an-tragno agny za anao aketo zay fa vatrotsika aza atao tsinotsinoka hoe misy olo iarahanao akagny misy ravina de ataonao tsinotsino vatro aketo atsika tsisy raha hoanigny zanako za mitsindijaly mahazo atsika ary ve papatovy tsaratsara rô tsy raha tarony voamegny vary lava mbola misy enambengy tavela rehetra nomaly tao ahoana Sterine afaloso papanao teo izy loso misora masiaka ataoko papanao igny ao masiaka zagny hitako ana tamin'ny moalina siro taoko diany moalina izy diany teza hitako ana nampiaraka tamin'ny Belvita Stelina anambota za tambo andeha tsangatsangana fa tsisy nama zany izy igny tegna nilamy hitako karaha fanjeliko ena tao za tasy dankiny zahana tegna taona mbo tsara hely atan'olo karaha anjely zany ana ipone tsara sady zany Stelina tegna marigny ivelana irenao azona hono hoe endriky zandrina teto igny zoky zigny fa tsy zandriky zany lebo karaha mitovitovy vatagna tsy haiko mitovy miramiragna koa ke ny tegna marigny Stelina za aloha tena milanao ary tegna tianao koa raha tsorigny zany teny za tegna misy fitiavagna aminao Stelina esa manakory koragna anazy igny nagnino tsy rehetra na manday fanerasera amin'ny akerigny raha nivolagna zany anazy fatara izy koa tamin'igny na nivolagna zany ana mety tafiditra tara karakory moa zazy tara na za fa miaraka aminazy ke nakory koa tsy foranao zy mbola olona manatagny moa tegna miaraka amina marigny izy igny neleveko na manambo andeha nitsangatsangana fogna mahima zy tsy alanao agny zany mba teo anao za izy tsy alako etako koa raha za tsy mahay mitia olo roa zany koa ino ma tegna tiavanazy tsy ambariko ana secret be zany zany Stelina mba mavitavitany zigny ary mety ho bebe nazy feky le vitako aminao mahay mbola koragna zany raha zany tegna didiny agny fa za tegna marary amin'ny raha zany amaregny za mipodekeo magnotany tegna décision aminazy fa tegna tsy tapetraky mitsy zako tsy pare aminahy raha zigny ana doko karaha tsy haiko ady lazako anao mipodiana andrika amaregny zany vidy vary aminay bon za basy andalo ade aza digna raha zany fa tegna magnategna za aminazy zany bon za basy andeha hitana zay manitsy may feky maregny anao miaraka amin'igny nikorontana feky lohanakahy zany tsy haiko tsy misy vatra za izy ok moramora hely igny tsy may anazy ma fa makatra tension keo mboka hely di brade somaso lalagna jiaby teo de karaha tsy mpinah ndraiky tanagna atsika tô fa hain'ologno eto na tsy mifampitantagna magnany hain'ologno fogna za alohaka navy afara za tô mbo tiaraka aminao amin'ny lalagna tô edy mbo tsara ho hitan'ologno ke tô ndraiky ana hiala kaiza mafa mazava ny fitiavatsika fa hain'ologno na tsy mifampitantagna zany hain'olo fogna atsika tô mpifankatia sana mbola matahotry kilarany raha igny fogna afa tsisy resaka dirany kilara zany eto ary iny fa mahamagnitra ana ologno maro izy tô tsy hoaraka izy isy ko fagnanitra agnantô fogna allo basy ino mabazantsika tony ividy hena mivondroka hely niany ary anao baka mandeha nafarafara igny fa za mipetaka mareny za be za fa magnaraka mba magnaniny baka Sirina Claudio matako bisou azoko mo ino mala irafanazy io tsy anao mo zy vadika Claudio azovina mo vaiavy io sipapitaloha sipanatalôhana nino atsika zay dia raiky ke talôha zay fa dia raiky andeha ny bazary ka ino koa zao angera volanike aminao za tsy iady amina za totike amina Claudio tsy nampoiziko vitana anao olo natako hotiagna sady ankatia za endrika tana za handeha manomboka laniazy mitaditady za Claudio allo edy tsika
alolona nino za tsy mila anao eky ndana mipody fa zany de agnaraka azy zay pahetsy zany etsika niany dity miary mombo fa fankagna be nda bazary niany anao mamatakatra za ilomela te za raha fona niany e nafoko ny zanatriko vagnagnetao hoe areza mo papa wa ari ndraiky mora mafy magnenay anao nagnino nagnino mona na te mo nipony papa za tsy nipony papa za am nagnino fa ira mafy magnena be magnani zibaka wa anabaka mangina wa tantara eo amina problème mana tebaka hitana le olo niaraka tamina tamy Saint Valentin de tsangatsangagny izy nandalo teza re zipany nampiaraka tankilako teo tsy zako koa zany volovolagny zipany te tsy haiko basta zipany asavady nankilifahany fogna za tsy nasomolalasa Claudio mazato tsy mahay zany elifahagna anabaka zany tsisy raha heky fiko baka zany ana mangina zany kontsena fa natenagno tany ana mangina za za tsy ako mitana mitomagneky ya magnanova koa iarako koa le lavapeky be mandalindaloko eo igny za baka za latsay magnanjany tana za fa voa mbola latsayna fogna zay ivagnare zany de hody tegna azafady style nefa tegna tsy kiniako zegny fa accident-ndraha nandalo ana mandeha na foka za mandehandeha aminato fa zay zany tsisy te hitana ya sekina tsy naposika anahy vita raha magnan'igny ya andeha ndraiky za fa azadigny mbola hoavy za amin'ny andro raiky zay podipody atao fokena za fa tsy mila na foiky karaha tsy mety homagna mihitsy anao zany stely za zany tsy tinagna mifody mihitsy vavony anahy zany pape mifody ana marary za tsy marary fa tsy tihinagna fô ary ino raha mamena masonao tsino toandro tô nagnino masandronao stely i stela nagnandrakandraka fitiavagna tagny voadona tagny ziny tombotomagny be te adalana zany eo de zakahoana anao nataon'ino manao io tay areko ny mandatsa fogna efa nivolaniky anah teo azo tokisaka ologno zany nanagnano tsara resaka anao taminahy teo izy boka nivolagna taminao eo za manjary atokisagna za mbola andeha amin'ery papanareo izy gname voninahitry zareo izy ke za natonga za avy aminjay nivolagna zany taminareo de nahazo voninahitra zay izy eo ka anao tsy homan-kanigny anao marary ana indreky raha rary akeo nanaka aloha de efa tsoroko ny marigny za tsy mavita magnaradianareo amin'ny adalagna anareo de efa tsoroko aminao de efa ela ologno zany ana zay tambitambeziny amaray afaka amaray regny koa ohatra mboa voatopo vato regny lami mo za ratsy be magnandrany zay toke mboa papa ka zany boka ana tsy mandiniky anao ka jamais fô stela ana boka tokony malakony-draha anao ana zandrizandry ndraiky lefaka alohany ke zakoneo ataovy zakay oera hazona atakory moa zany tsy maintsy zaka igny fô ataovy koa magnaraka za mitontoankilana-kafa feky ba vaky mihitsy lohana zany amin'nysy aloha momba stedina igny tegna hitako lany mihitsy agny anahy atakory izy ty anakory ny afarana afa tonga kako ny copie namboarintsika igny copine iny koa copie le namboarintsika za mbola tsy mivaky lohany ndraiky copie zany raha igny mbola hemotry lasy tefa za zay tegna tsy miasa loha zany rasy tefa raha hafa mihitsy zao mamaky lohana kanzany boka anatsy nambady zady kanzany azonao tsara lehilahy za tegna mbola tsy mieritreritra anambady anazy isiketo maloha azô fa vayavely azy zany boka tsy hohainao anjarako mandiniky zany sady anandamody lah tefa za tegna mbola tsy te andrianakato malohany ihany za tsy alaketo aty fô zany ary anamboka mandrina amizay fa mahay mandreraka fô anao mandry ambany fa za mandrabody fandriagna eto ny any aly sambety fô tsy kany tsy manino za basy ijotso ambany amelatra tsy araha kekeko azao izay izy koa fa magnanjany ana mitodika agny za mitodika aty fa za mifampetapetaka andro mafana ologno zany nampitomagny anao zany mbola nandalondalo sa tsara nandalo toetsony izy tatato aloha mbola tsara nandalo za tsy mila anao miresaka amin'ologno zany tsony mazava aminao zany mazava papa zany fitiavagna tsy manjary magnano io tegna tsy tiako torogny eky
zapaka papany fitany izy nenagna hoe andeha aminare zany zany tonga zany araka taminazy ka izy tsy kila holo jiaby mivolagna hoe je t'aime dia mahatokisana ato zany tsy raha eky izy koa nenagna je t'aime ka mbako raha tia zaho ao tovoko amin'ny magnaraka ay tonga anao ianavy za ino entana azonao tagny iny ireto vary reto ay ndrasondraso bataiky vary amin'ny gony ty aveo ino amin'ny gony raiky ty ino i voamegny zy voamegny ame aloha karaha maniposinday izy io fa reraka le rangaha io tô karaha manao hoe misaotra zay voamegny ty tsaramaso sa ino ty i vontsiroko zy vontsiroko ia ay mety tsara ty ao karane jerevako mora vontsiroko zany mitovy vidiny blaker sy mifokony zy hoe raha ohatra ny fogna fatana isaka anao mamonjy tsaina atsika tsy maty vola zay ia tegna misaotra anao manaka zao izy Stéline andeha hody malao zahay anao akeo vontsiroko mbola tsy sokafigna edy fa varotro vary fô tana fa zay andeha hody izy ave magnatrihanigninao ato zatahela fa zao ato fa tsy hina izy magnatrihanigny baka nave mody izy koa mivarotro ake ia pare ndraiky zany mazahiko ny paparera ke magnakory zany zandrina tsy soafanao amin'ny fivarotana to zala tenikeke ndraiky vary zany za ve mody andrely fa za zany tegna reraka zato mborinazombotsy mahereraka za mantotra aketo ho anah manterakena amin'ny tomagny zakeo ao mbola ho avy aminah baky izy i tsy avy aminah zany za mbola efaka mitovy anany ao za sérieux tegna mifogno aminah fa tsy hagnano eky anandongolatra eke amin'ny varenahy za tsy andray fifonagna anazy zany za fa tsy mila nanah mela kely azy teny i baka tsy maintsy misy fogna hadihady amin'ny tokantragno na nify ndraiky lela mbola miady ka mihitsika eky ologno za tsy miraraha zany fa nandao za sérieux fa tsy hagnano eky diso anapaka za mandongolatra ake fogna raha fomegnamengotra za amin'ny namako mivarotro ake zany baka mariky ny fifaonagna ndraiky adosoagna baka mandongolatra zany anaro mitsangany za itsanga za nitotra amin'ny gonimbary to hagny ke tsy resinazy zany ny fifaonako za aloha tegna tsy tehindray hoe za ko mieritreritra natanao igny za fa tsy hagnano igny eky ary za zay to tonga de mandeha amin'ny babanao agny mangala anahy tonga de misoratra atsika izy koa mbola misy raha magnan'iny tegna tribotriboiky mesy fegny anahy jiaby za le mamono tegna fo eky mbla za petraka ampifoagna anahy lastiny tegna mariny mo jean chéri anandeha amin'ny eri-papako zany tegna mariny za chéri za tahoatra anazy za tegna fa tegna tsy zaka koa za tao lasa tsy han'ny eri-papako latsylatsendrary tegna tsy atako eky za zahava de manga ny lanitra nanjato natanahy teo igny akory ke tsy mbola Stéline azoko ay makotrokotro tsy de niamalomba sanandro apody de izy zao tafaboaka igny sorogna malao zagnahary mbola nipody any izy fa koa mbola takitra magnaraka vavanatao igny ndraiky manahiragna eko mahita antoiny aloha zay vao vita photocopie-ny karapanondry igny série zy maraha photocopie-ny karapanondry iny isa teteky copie photocopie ino loatra mategna tanjognonao ty atsika isaoratra koragnantsika teto koragna falany daty zany atsika ty tsy soratra zany raha mbarako anao sady zany ala agnatin'ny tarandoha be na lateresaka vadivadiagna ndraiky soratsoratra zany ary eo agny photocopie fa tsisy raha ilagna io raha fa vita takoroko tsy ino vita fa manjaraka jigny na milomagna motra agny na entigny amin'ny WC tsy magnino ary eo agny io fa tsy ilaigny topika tsy ariako zany tsy haiko ataovy ambanondagna anao agny ary tsontsika de nao igny tatrako tato raha nino ato koa manaty za itsaka andangataka vola hely anaovako photocopie ny karapanondro igny avy koa karapanondro eto zao fa misy problème mbola resaka karapanondro zany de avy koa anao za tsy mila raha momba resaka vadiagna zany fa igny ane laoeky anahy taminao fogna mazima za tao navogna laoeky fo isanandro misy problème ohatra aminao koa ato fa andraso isatsoviky akila raha avy aty malaky anao afanah koa za hagnino mona ariny mo raha dianato mitovy aretigny aminao zy resaka vadiagna sy fisoratika koa raha ikoragniny fa tsisy dirany zany za tsy nambady anare roa lala tsy manjary manenao tsy manjary izy tianao be isisifagna zany sady zapaka handeha lasdeky za tokony mbo mahay tsy tiagna tsy ana raiky fo lehilahy zay
zay mitsy zahek baka nditaditadena ary mahiza mitaditady zahek manomboky lagniny anto andeha za ambla hoena ndraiky vayavina misy fagnahy anao tiako tsara mihitsy zany tenina zany boriboriko nety papango za koa magnaraka anaty mpiavato maso mijarabonanto edy zany raha mbola ho hita zay ninna koa Clara ino tenina farany afa regniko le tegny fa na tsy maintsy hibogno an-tragno ato anao hibogno za koa mbogno ato lakile magnaraka za sady za magnefa fodriny tragno tao ato tsisy raha nielany volana le raha masy izy koa magnanjany aloha mbola mahazo miresaka atsika ifandaminagna zany malao atana lefaka zake mandefitra aminay isan'andro igny ampirafesina za amin'ny Cynthia ampirafesina koa mivay avero ya etsika mahita azy fa mifandaminy fogna atsika zany raha tsotra iny Chérie, aiza moa tadiavina am'izy ty raha avaka sa peratra peratra zao tiako bon ndaso fa viditsika bas zala ary tsy Cynthia fahitako zary ty hividy volamena mihitsy karaha magnera ohatriny ma vidiny volamena ty peratra ty Cynthia ino ma ty fa mitapitika ty ana mohaigny mbola ana koa ka raha ataonao zay ino za miaraka mivadika ambanina tsitsarako moa za tagny volombolagna be boriboriko ndeso papagno sana matsara raha hela fa zany raha mivavana andehandeha fogna regny alohatsika ody chérie aza tata za chérie zany za zay efa nahitany tiako alohatsika chérie hoa iala eto olo lefaka i alohatsika Cynthia mipodiany koatsika aty fandany calme ana zokilahy fananakay zao ty anjaranay zao ty anao karaha mivotavota ndraiky anao aminazy io ninahy fa anao petra tsara taloha zany zokilahy magnaraka koa ya mbola mifakahita atsika Cynthia boriboriko ndeso papango tsy anao edy nahez igny zay afapoana zokilahy tratratra koa za taminaraiky marary ndraiky za ma tsy mahavity peratra iragno hoe le metimety aminao aminazy io chérie agnano mariazy moa tsika agnano mariazy amizay fa zay vo tapakevitra lalahy ary tsy afanoroana ndraiky le fotokopiny karapanondro regny mahazony raha anao tonga de avy an-tragno aty tsika tonga de fa mandeha amin'ny commune ary tsy chérie chérie ana koa so moa i sa io adiko taloha io mbola magnarakaraka za zisika zio nagnino zay izy mivadiko taloha anao fa zay zao fa isoratra agnano mariazy fa mividy peratra eto mariny zay tsy tanà moa peratra amin'ny tagnako to zay tena ko izy ko vitana fanantenagna be natana zahy anany vadiko koa ya zay maloha fa ndana maloha magnaraka koa tsika mety mikoragna wa Claudio sekna ya zay fa mety mitomagny zay eo fogna anao ana miala keo ana moa lefa aloha tsika andeha amin'ny bijouterie afa fa magnamenamegnatra ty ya Claudio tsy magnino mbola misy ratsarovana za fogna magnaraka andeha za tsy tianato wazalahy mbola tsy afosteliny za amin'ny fatehody magnani afatomoagny koa ana zaza to nagnino koa ana zewi tsy magnino toanke magnino koa efa nagnino koa lalalahy natagny efa nagnino ana koa tsisy ino zany ana ro mangina mangina ana zany tsy devoranao mbola oety fô za tomoagny to vidiny vary to eo mbola hoe na tomoagny eky ya tanako sto fa zambarambara papa edy za mitomoagny mbola hoe anao tsy nambosiko vitany Claudio ko na matiko zany nagnany efa rako to amotana foino stelina anao karaha mitomoagny mafy ko nisy to mafy raha raha misy ino ary lalahy re tegna tsy azo antahiragna amin'ny fiainagny zino zagny kaiky zany problème anao ampitoagny anazy io ary tsy azo tokisagna foinky zany stelina milaza aminao izy koa lalahy karaha igny haiko loatra baka angahy igny feno vandy sa fe izy nilaza taminany volagna hoe tiao anao
nefa raha vandiny fô alôlo anandy vagnanako misoazy tendriko vively biaka mba labe hoe mbola fô misaotra fa tsy magnino sady zany toandro lasy mandre am'foanahy basy anazy ko toandro tsy magnino ya tsy olagna za zany lalahy sampy jaly vady sao de na mieritreritra hoe misy voyavafaky tsisy zany eo hoandro basy za sady anao ne stelina koa tafiaraka aminahy anao ne pedaniky tsy mitombagna lava zany anao nagnanjany direct taloha ohatra raha volagninazy zany izy boka na mizaha azy fa atsika hiaraka manomboka eto ataoko ny tateky tsy iraka amin'ny lalahy fonke ino mahatonga anao volagna zany izy te lalahy jiaby ne tsy tokogna fombe izy te tsy vita nisy takako tamin'ny vaivy raiky mbola takako nampiaraka amin'ny vaivy raiky tsy le natakarako azy koa nasasarako azy fa efa hafa koa za tsy nanjany aminao za tsy nanjany aminao hitanao hoe zany za zero tegna mbola matahatra tegna mbola allergique mihitsy zany sa atao anako fa miaraka aminaho zay forazy anao fa asika tsy misy problème tafiaraka anao tsy varitra manao tindro anty zany papa tegna tsy mavila fô ke karaha mankagna aloha anazy zany tsy en forme anay moa marariny loatra anay iro tsy haiky zay papa karaha tena tsy mavila marara zany hoandry fô tsô misy anaka anao fa za rô tsy matarimy zafy ambarako anao tsara be zany tsy zany papa fa za hinangandoha za hoandry olo mitomagny lavika eza tsy angandoha efa tomagny koa moa isa nitomagny izy tabazary tegna jusque zezy mbola vongino fo izeo ino loatra moa izy mahazo anazy io ao ino mbola lalahy tsy manjary zany koa resaka lalahy fô i papa azovy loatra moa ngiazany akao osteliny izy agny olo zany koa ny mbo tsy heky anareo mavony raha anao a ino ma tsy ndesanao zany an-tragno ato zahabako olo zany edy zako mitondra zay atao fa izy tsy mandeha zany baka izy tokoa fa tsy mandeha olo tsy voagno zany amitaka zay manjary alagna fa tsy haiko ny etato papa anaty fa nivolagniky za fa tsy agnano mbola nipidiana anao koa mbola voako anazy izy baka nenagna hoe agnano fiancé zany zahay soritra ao jusque zany nipidianako taminazy are lahy matifagna afoko na mandatra zahy hoe izy baka voka zay na mitomagny lava i fogna jusque marary loha tateky na ifoaty na ondre mahaza tondoandre ndao efa tsy nihinagna koa anao haly ndao aigninao baka tsara haigninay soragna zagnahary Clara fa tanteraka ihany le mariazytsika tantara malôha zay vao vita ke courage amizay zany zazio ary antenaiky fa atoky za heky donc ana manomboko zay sa manakory ya sady tsy kahitiko ny mialantsy eto lesy teny mandeha aminay ankerika ka zany hevitry vaovao koa zany idinitsika eo izy koa mamety azy atafogna zany sady anatsika koa mbola mipetraka antsy eto fô anatsy iova lefaka fo ya misy dinigny zany arahintsika raha ohatra zany ny mety anamo fa mandry za mbola tsy mandry zay za io misy ragnokony akona fa raha io tsy mampandry saigninaka mihitsy regniregniko amin'ologno agny mba ino eky zany vadiko tiako regniko ana misy vayaverahana zany hambogna tsy haiko marigny moa zany zany bebe tsy marigny zany olo fivagnanako varereo zany mahiny mora menaka reo zany fa tsisy resy karakara zany eo ke ino fogna basy nandriany mifoagna anazy zany koa ny raha regniko zy moa zany nisy fotoagna marigny za nagnanjany marigny fa nagnanaovako zany nisy nampalahelo be zaza io ke za nanamitamby azy de nataoko tampifoagna izy zany fô zay fô tsisy resy karakara zany tsy araka nietretin'olo zavatra nisy tam'izagny ke na mo lasa mpangalala helin'olo koa tsy zany fa henao baka vadina olo tsy miavogna sa fe izy ko zora mbarako ana hoe zanakatsika mbola agnaty kiboko ato tsy tiako za mijaly resaka fitirahagna zany ke noho zany misy afagnatsaiky anao hoe mandresa za teraka anao vao magnano adalananao amin'igny tsy ahoako zay raha ta aza la manimbola ho ave anao za mieritreritra zany za azao moa viaviny takalokona azy io tsisy olo takalokonako mbola ambony tany ary za tsy managna eritreritra nde mipirafy anazy zany fe
mara ny volagnin'olo tamin'izany andeha tabazary marandraigny zay o zay tsy etivany tsy olo raiky mivolagna zany be izy makoragnan'olo bazary zany raha fa zavatra foisero magnatombo raha olo rô na raha hely mitovy tena angofo mitovy ampitondre mitovy tsy haiko filazagna azy zany raha misy bazary rô anazy koa agnaraka koragn'olo bazary azika edy lava ke zany mo tsy natana zany natako fa tsy niaraka nietretin'ologno azy azovy olo devoly be nagnambara raha mikasiky za nampofagna viavy igny koa haiko olo nagnano raha zany tegna miaro aminahy safe ampikontagna zay ndraiky vadiko an-tragno vadiko ny tiako so de tsy hende fo tsisy olo atakalokolo igny resaka vaiavy igny zita fankilifagna fa tsy olo tiako Tanana manala mone vetivety fa tsisy vola madinika mitsy amitsika eto. Otrino mas toa? Raha ialigny teny dato dimanjato na 5 000 tsy magnino. Ya. Za hela na fa za meky andeha andoky. Ya za tsela. Stela igny raha tsela raha yoviany iny efa mody tsena avy agny. Mba eziko momany misy olo vatry lambanjaza amreto volagna nafa joela oro mitany place matetiky misy olo vatry lambanjaza tsisy esa mbo eza tana pandeha bazary matetiky aro misy elotsika andeha aro alo basy isika ary tsy ledera asoma vevy bikiboy izy tato mo Steline zy madamo na nanakolo marigny zany madamo iya arena mozo masekina ana magnano manamby tamizah torona ampifogna zah nyendriky valin-draha tana zah nefa ana manambady imo tsena mo hambagna volagnin'ologno zany iya zah tsy raha be madamo zah vokany misy raha tsy mazava iny tsara bekiny izy io iny koragnana eto mo raha nanakoro loatra ana nohodagna ny ondagna tabazary ana zay mbola fa matra fo za tsika andeha madamo io tsy olo tsy haiky atsika atao de ody zah vaiavena azy na izy zegny anao andeha amin'ny papako le teny liseho zany za to tsy vadina vaiavy to namangalaon-draha iny vadiko fa tsy ena za tonazy efa afa hiteraka fa maraigny ana bako tsy vadiky zany za tokony tsy nahagnaragna ana zy boka hena boka olo do amin'ny tsito efa mety fankahy agnaragna aby fo za to tsy vadina zany namangalaon-draha madame fa za mety olo fanaka za fogna ana zazy avy agnatin'ny répertoire anazy numéro na haka misy numéro na misy zany voaza malaka tsisy zany madame tsisy zany fa anao tsy mahitako za vadiko fitiavako ana be ana mahitako za fa eo tsisy raha karaha zagny igny viavy mirediredy o viavy fanipanigny avy tagny de mitady tendroboka tokantragnotsika ke ledera avy vetivety dana volagnako raha misy ino koa mazoa akao azafady mandeha natô ino makoragna anao ino zozy ledera adino fitiavana zah ala agnatin'ny fonaka madidi ary manomboko niany za tsy hoitanaky niany farany ehitana za raha hagnino monao andeha eza tsy haiko ke fa izy zany za handeha sady zany tsy mijery zagny za olo manambady ary taratasy nino ndraiky moto andraso edy vakiky Joany Papa sy Stella mialatsiny aminareo za fa noho ny fitiavana ny rehitra loatra dia nay za nijaly ary narariny mafy ny foko ity no dingana hitako farany fa mety ka veloma ianao Papa sy zoko Stella ho Steline matitsika to nagnezaky zaza igny anao tra taratasy be magnano tô i wa Steline eza zaza igny Steline izy mandry mebony fandriagna i wa Steline voanahody vavany zaza to wa Steline to lahinate naty satrike Stella zao efa hitatsika moa fa tsy nisy zandrinao iny efa volana raiky lasa zay raha iondriky magnantô fô tsika
atsika tsisy raha hoanigny e vantina agnato atsika ka le raha tia koraigny efa mahampy volagna raiky tsy nanaovantsika tambaka zay ka hitraka am'izay tsika ka efa andamigny atsika roa mianaka anao mandeha mamonjy-tsaina fogna satria anao hitako efa zatra ke za ndraiky zany hivarotra bazary akato za anao zany mpamonjy-tsaina mpangala entagna fa za mpamarotra ny azonao ia tsy tokony efa matika atsika papaza tsy tokony mivarotra dia na mandeha mamonjy-tsaina tsy manino aleo anao mandeha mamonjy-tsaina satria hitako mba mitsangatsanganao koa anao mba mahitahita raha hany dia hitako anao sady fa zatra aleo za mba mijanona eto foana za zany mivarotra le azonao avy agny iabasy zay amin'ny amaray igny anao fatoko fa mandeha anao amaray mamonjy-tsaina ankirika agny anao zala naty fa mivayavy tsy naviziko asa avy taminazy zay zany tsy hay aby izy koa eky nagnan'igny nalaiky vady sitrany toy zay niaraka amin'ny Clara to agny mariazy vita dia tomba nivohitra to mibotoko koa nisy fagnaza igny tagny foga dia izy ny lasa vady ino mora mampiasa lohanazy ary ary ka mentsona an-tanimbary igny anahy tsy eto maheha ino mera agnatsofagna za io mbola tsy vita maketsa io ao ke tavandraina zogna ny ziza zay raiky za maloha mbola tsy navita e ataovinao araiky agny fo akory mo mafanatratra e loso mibaka ny tiagna ino mo viny koragna anao magnanjany raha nandalo aza taza ino mo naovana za mafanatratra vadiko mo naty nako ny vadiky zazy raiky fa momiaraka amina anantegna titulaire zany tegna izy titulaire fa misy hafako ambadibadika ampandregny amboniny ino fe abazary za ty ndraiky natana zany afa raha ka zany ko volagnina za to tsy mafanatratra zany e dika zany baka ako tsana mbola andehiko koa ta mafanatratra za safi ana baka vadiko tena anaty mary mo viavy so di mbo avy aminahy ndraiky nahafaty zazy za aloha tena mino avy taminahy satria aloha tamin'ny fotoagna zay ndriky madamo nandeha nivangalambanjazy tody za izy tody zay sy madamo naroberany volagna hafitra nazy farany reniko ny volagna hoe zao izy ledera e adino fitiavana zaha ala agnatin'ny fonaka madidi ary manomboko niany za tsy hoitanaky niany farany ehitana zaha tsy many aloha hitrehitrinahy ara farigniny madamo zy zany matonga izy tena ngodagodagna za fa madamo gny nataoko mohita aminazy igny niany e safe za atany mafanatratrany tsy tiako mandrosy hinagna mafanatratra e za sy tiako ata zany va iavy to ianavagnoko taefaka anao ary tsy sendia ino raha dinakirika Cynthia azovy ma Claudio mbala ino koa magnantsovantsovana zaho re zany mandeha ary ino aby magongony aby reto tady vola raha konefa milomantegna to tsy tanà mo zazy efa voaperitra zany raha magnano regny tsisy dikany fa ndatsika andeha aminay malalaka tragno amizay tsisy ologno ka azoho azona amizany mbo misy afagna heko mbo fageta fanjigagna vaiafo ana tsy mbo tia melo-tegna mahanjegny vaiafo ka fa mamelo-tegna mihitsy ne mahatonga zazy aty miasa tanimbary aminay bobaka nanjary an-tanimbary areko aminahy igny mo tsy alafo to tsy alafo ka baka anay izy reto tsara olo andeha an-tanimbary akoho ka ka zy tima zany sady izy to na lafo tsy alafoko amina lahy te zaza hely magnano agnanagnanatr'olo akoho mabe zay ndao to izy di anao mato niany kandeha Walalahi mifogno za steline azo magnatony za atao anao tegna mifogno mandady za ino mondrikranazy lalahy to za ko nividiko aminay hoe otrino mozy tegna mifogno za anazy magnatony za fo to akô jiaby to meky anao za fandeha
Stelina anazy mamofo tamany Stelina zany olo fa tsy nisy anao akikefa azakokitoko reto zay za fa izy so igny lehilahy miaraka tamin'ny Stelina nampamono tegna azy zany tsy matimatiko lolo zigny andraso rahako fogna zigny afodiko varavaragna ty fa tegna nagnaraka atao lolon'ny Stelina fa afaka za fa matetiky regny zay atahorany lololondrahy tompo avoto zanakao Squaf tragno to Squaf anaza mihitra atao tompo ampiazaho avoto za tompo retiko ny akohonao e Squaf tragno ndao alakazan'ologno zany tompo de za tsy lafenetra ngiriny eto agny natsotsoko izy to tsy de hambo loatra mahatseko foly akeko baka hoe andeha an-tanimbary malaky izy igny mily hoe mafy be igny andrazony arahako fogna kilala matatsika misy lolo andeha an-tragno aka lololon'igny za tsy andeha kany akeko tsy atsika roa tegna maza atsika nako mandeha hagny ale mindeha fokon'olo na tekony aka ino mo raha torasagna fokon'olo misy lolo parafaragna akao lololon'ino mo zio lolo ndana magnetsy amiregny azafare azafady za tsy agnano zany izy kon avy izy kila raha hoe zany any avonisy zaho za tony any hivony agnatin'ny godraka ato wa madamo azafady eza mora misena teo igny izy akany vony agnaty godraka mifogna za Stelina wa anapaka me karaha tô miala agnatin'ny godraka za tsy Stelina zany zandriky zandrinao ya ana miala agnaty godraka zagna zavazy nanakôry arepoka tegna mitovy loatra aminazy izy koa tsy izy anao Stelina zany zandriky za hambagna aminazy ke manakôry eza akohonaha izy reto akohonazany ya kenagnino mo Stelina zibaka le vayavy tagny tamin'ny atsika nividy peratra igny ary tsy anazy igny tadidiky soranahy tsy anazy igny zany tsy za madamo fa zany zandriky olo zany fanaty zandriky zigny namono tegna boka zigny noho n'izy voadonary mpitiavagna igny ke zany nahatonga izy naty anare lalahy baka mampijaly vayavy loatra ke nihinazy igny nahazon'le tsy digniny sady zahay koa taranak'olo marary fô ke nalendeny izy namono tegna feky zany ndraiky efa raha mivalogna efa tsy foazigny eky fa hanitra ho anahy zany hajavady misaotra fogna amin'ny fagnanaragna fa maso bosakay ny sisa fo tandremagna ary tegna tako hanatra ho an'ny taranaka manjafika jiaby izy koa lehilahy tegna hagnaja vady tsy hagnanognano raha tsy manjary vady lahy tegna nitandrignesitsika teo